Labot la ha pag-aabrihan nga College of Medicine ha Eastern Samar State University Main Campus, Borongan, nakatal-an gihapon abrihan an Bachelor of Science in Architecture program yana nga school year 2026-2027. Ngani, nagtikang na an admission ngan may-ada na mga nakapasar komo pioneering batch hini nga programa. Ginkumpirma ini ni Vice President of Alumni Affairs, Dr. June Agda. An BS in Architecture in-aada ha ilarom hiton College of Technology nga magigin College of Technology and Architecture na. Ha pakighimangraw ni Dr. Agda ha ST News, nagpahayag gihapon hiya hin positibo nga paglaom ha iginsalawad nga House Bill 9464 nga nagtutuyo mahimo nga regular nga campus an ESSU Balangiga ngan ESSU Arteche Extension Campuses para diri na mahirayo an mga estudyante para la makaeskwela. We're going to start offering the BS in Architecture program, also effective this school year, 2026-2027. And also we're indebted. We'd like to make this clear, no? Third and final reading na rin po yung House Bill 9464 na finile po ni Congressman Libanan and Congressman Christopher Sheen Gonzales to make ESSU Balangiga and ESSU Arteche Extension Campus to be a regular campus po of CHED, no, of Eastern Samar State University. So we're hopeful and we're optimistic. We're even, sabi ko nga, bullish, no, that this will be approved kasi this will also pave the way, no, sa mga estudyante na hindi na po mapalayo, no, yung kanilang pag-aral, no, sa Balangiga. And of course, Yana la nga bulan han Hunyo, gin-aprubaran ini nga House Bill dida han third ngan final reading han Kamara Baha. Karuyag sidngon, regular ngan full-fledged ESSU campuses na an ESSU Balangiga ngan Arteche. Kon magin hul-os na nga balaod an House Bill 9464, pwede na ig-upgrade ngan pahaluagon an pareho nga campus ngan magkamay-ada na gihapon kalugaringon nga campus director. Makakakarawat ini hin pondo nga ginkikinahanglan para mapahaluag ngan mapadamo pa iton available nga mga programa o kurso nga pwede pagpilian hiton mga estudyante. Gindayaw gihapon ni Dr. Agda an nagpapadayon nga pamayagpag han ESSU ha mga licensure ngan board examinations. An ESSU la an nag-uusaan nga state university dinhi ha Eastern Samar nga nagsiserbi ha mil-mil nga mga estudyante. Tikang ha syudad hit Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.